Zohar, tiré de la paracha de Hayesar. רבי זכריה פתח ואמר, מנתן למשיסה יעקב ישראל לבוזים וגומר. בואו ראה מזמן שחב את המקדש עם מערכות שורות בעולם ונאסרו כביכול שמנהו מלמעלה מהעולמות העליונים ומלמטה מהתחתונים יכולנו מדרגות מהתחתונות מתגברות והולכו ושותו לישראל משום שישראל שגרמו זאת בעוונותיהם עניין החיסרון הברכות העולמות העליונים ומשום שתחתונים אינם ראויים לקבל מהם. כל השפע שדרכים להשפיע על התחתונים נמנע מהם כי להם מעלווה להשפיע. מקרא זה דברה אינם משוררים, כי כתוב מנתן למשיסה יעקב ישראל לבוזים דהלו השם זו חטאנו לו, כיוון שאמר מנתן למשיסה יעקב ישראל, מה הוא שאומר חטאנו לו, חטאו לו, יסייע לומר, דהיינו לשון נסתר, לא כמדברים באדם, וכבר אומר חטאנו לו, דהיינו מדברים באדם, מה הוא שאומר שהוא שוב, ולעבוד דהיינו שוב לשון נסתר. ואבינו היה יסייע לומר שהוא כמדברים באדם, ומשיב לשבשה של המקדש. נסחר בהיכל, והעם עלה לגלות ורזתה השכינה לעקוב ממקומה ולחל לגלות עמהם. אמרה השכינה האלה תחלות מאת בני ביתי החלי וקודש מקודש של הכהנים הלוויים היו עובדים בביתי. Alors, Rabbi Chizkiya, oui, il rapporte que depuis que le temple a été détruit, les bénédictions du ciel, elles sont suspendues, elles ne règnent plus dans le monde. Pourquoi? À cause de nos fautes. Et donc les bénis Israël, on est soumis donc à des forces d'un rang inférieur. C'est ce que dit Ishayahu lorsqu'il a dit Minatan Jisa Yaakov. Qui a livré Yaakov au pillage d'Israël et Bozézim? Et Israël a cette bêtise des ravisseurs, si ce n'est l'Éternel. Parce qu'on a péché contre lui, dit le Zohar. Les bénis Israël ont refusé de marcher dans les voies de la Torah, et ils n'ont pas écouté le chemin, la voie des Mizot. Et le Zohar il fait remarquer que pourquoi Ishayahu il dit Minatan Mshisa Yaakov ve Israël et Bozezim. Il aurait dû rajouter ils ont péché contre lui. Pourquoi? Il a marqué nous avons péché contre lui. Et donc, on aurait pu dire que nous avons refusé de marcher dans ces voies et nous n'avons pas écouté la Torah. Et donc ça, c'est ce que Chachamim, en tout cas Rabbi Chizkiya, il a dit, on aurait dû le lire comme ça. En réalité, lui, il a écrit, Ishayahu, ils ont refusé de marcher dans les voies d'Hachem et ils n'ont pas écouté. Alors, pourquoi on a parlé en disant ils n'ont pas, en parlant de nous? Et le Zohar, il répond qu'après la destruction du Beth Amikdash, où le Echal, il a été incendié et que les bénis Israël donc a été exilé, la Shekhinah, elle a voulu quitter sa place et elle a voulu l'accompagner en exil. Mais elle se dit, je vais d'abord aller voir mon temple, mon Echal, ainsi que tous les endroits où les Kohanim et les Lévi'im ont servi. Et donc on continue à Amar Rabbi Elazar, Notasha Niskela Knesset Israël. יש שכינה למעלה ורתה שמעלה זה ננפין סינתה ממנה וירדה לכוונה למעלה ירדה למטה ונכנסה לבית המקדש נסתכלה בכל המקומות ובחטא נשמע הכל למעלה בשמים נשמע הכל בעתה בארץ. זה כתוב כל ברמה נשמע נהים ביחיד את המורים אחרי בנה בניה והריאו. כיוון שבאה לגלות הסתכלה בהם וראתה אין תשורקים אותם וחומיזם אותם לרגליהם על שאר העמים גלות אז אמרה משנתן משיסה יעקב. וישראל אמרו עלו זו חתום להשם ומשלת גדול על כנבא בעד. Je suis obligé de m'arrêter pas à cet endroit-là pour laisser un peu de place pour la suite et donner déjà cette idée-là que donne Rabbi Elazar, qui dit qu'à ce moment-là, la Shekhinah regarde vers le haut et elle voit que littéralement son mari s'est éloigné d'elle et elle est montée dans les hauteurs célestes. Elle est descendue, puis après, elle est rentrée dans le temple, elle a regardé partout et elle a pleuré. Et sa voix a été entendue tout en haut et en bas. C'est pour ça que le prophète Yirmiyahu dit qu'une voix retentit, Berama tout en haut, une voix plaintive d'amers sanglots. Car c'est pour nous rappeler que Rachel Imenu, elle pleure ses enfants,
Elle ne veut pas se laisser consoler de ses enfants qui sont perdus. Maintenant, lorsqu'ils sont arrivés, la Shekhinah est arrivée en exil, elle a regardé le Ham Israël. Voyant qu'il était persécuté, elle a dit « Qui a livré Yaakov au pillage ?» Et Israël, pour reprendre le verset d'introduction de ce Zohar de Ishayahu. Et bien Israël en dit « C'est que nous avons fauté contre lui. » D'où le passage, donc cette forme bien précise. Et la Shekhinah de répondre que leurs ancêtres avaient refusé de marcher dans les voies d'Hachem. Mais les exilés eux-mêmes, ils ont fait teshuva, ils ont mérité d'être sauvés. C'est pour ça que on revient à la forme impersonnelle. Ils ont fauté. Parce que c'est la Shekhinah qui parle des béné Israël. Israël amrou alo Hashem haradanu v'shem kadmei davado. Shekhinah amra v'lo avu b'yarachav alo v'lo b'toratom. V'shav azeh ma shuv ma'am hashem estar. שהקדתי הקדוש ברוך הוא לבכות על טעמו להוציאה מהגלות ואצל ישראל שהיא השכינה תשוב תחילה מהגלות ותלב את המקדש מטען שבית המקדש ייבנה תחילה לכבוס הגלויות ששם השרעת השכינה כן השכינה מקרינה לעצמי גלות ויאמר לקדוש ברוך הוא קומי מעפר שאין המשפט ואומר אלה איזה מקום אליה הר איזה ביתי חרב הרע לי נסחב באש עד שהקדוש ברוך הוא יבנה את המקדש תחילה ותקרן ההיכל ויבנה את העיר ירושלים, ואחר זה יקן את השכינה מעפר. וזה שמע בני ירושלים, השם, מתחילה בודי ירושלים, ואחר כך את חיי ישראל יכנס, ומלאת נהרים יפקו מירושלים וגומם, ואחר כך יקבל את גבולות ישראל, זה נתתי וחילה בודי ירושלים השם. אחר כך ישראל יכנס, ואז הרופא נשלוח אליהם מחווה שעשה אותם, ששונאים את הריד המתים וחטאו ורוחים בקטת מקרן סניה השתת ובוקרת אליהו, ברוך אדוני אלי העולם, אמן ואמן. Et lorsque la Shekhinah délivrera son peuple de l'exil, alors Shekhinah reviendra donc la première. Akadosh Baruch Hu, il lui ordonnera d'abord de se rendre au temple, qui soit reconstruit en premier, et de se relever de la poussière. Et la Shekhinah demandera où aller. Ma maison est détruite, mon Echal est brûlé, elle ne se relèvera pas de la poussière avec le rassemblement des exilés, avant qu'Akadosh Baruch Hu ait bâti le temple en premier. Aménager le Echal et construire la ville de Yerushalayim. Et cet ordre, bien précis, il est marqué dans le Tehillim qu'on récite tous les matins dans la Tfila, le deuxième Alléluia. Bonnet Hashem Yerushalayim, Yitrei Israël Ichanes. Qu'Akadosh Baruch Hu, il construit d'abord Yerushalayim et ensuite il rassemblera les débris dispersés du Ham Israël. Après quoi, donc, il dira ce que dit le prophète Ishayahu, secoue ta poussière et lève-toi et reviens à Yerushalayim. Et après, donc, il guérira les cœurs brisés et il pansera leurs douleurs, blessures, par l'événement de la triatamétine, la résurrection des morts. Et parce que c'est marqué dans Yechezkel, je mettrai en vous mon souffle, dit Dieu, et je ferai en sorte que vous suiviez mes statuts, que vous observiez et pratiquiez mes lois. Et non, Baruch Adonai Le'olam. Amen ve Amen.